Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан организацисенчен пӗри. Кунта паян ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ. Заводри лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫитес вӑхӑтра заводра полиуретанран тунӑ пушмак кӑларма тытӑнасшӑн. Кун валли ҫӗнӗ цех уҫӑлӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ меслетпе резина мечӗксем тума тытӑнӗҫ. Тӗллевӗ – ют ҫӗршывра кӑлараканнисенчен пахалӑхлӑрах тӑвасси. Пӗрлешӳре чи хаклӑ тупра вара – кунта тӑрӑшакансем, ҫынсем. Ӗҫлекенсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе заводӑн поликлиникине юсаса ҫӗнетме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть стоматологи кабинечӗ пӗрремӗш пациентсене йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев заводри ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗнӗлӗхе алла илме правительство яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ.